Hello guys, ru·utani ja·man da·sa video ka·tangjok. Neming rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na, riming da·alde, da·alni video de, ian vlog video ong·gen, chinga college niangna am·enga. Dakeming da·o pring walni da·o 4:30-san ong·enga. Chinga train-o niangna am·enga, dakeming train-o niangna am·eming chingni bijak song·e ra·enga, dingtang tangka save ka·aneming, da·o bijak song·enga, na·simangna ning·chongmotgen. Bijak song·enga, aro iachi mi, ianoba bijak song·e ra·na am·enga. Chinga da·o mi song·e ra·enga, maina tangka save ka·na gita. Na·simang video-ko niangaibo. Da·o 5 baji bataengjok. Bijakkode song·manaha, aro pack ka·manjok, ia bijak ge·sade matchotjok. Ia wak kapa, demda aro dongkenga mitam bijak. Ia miba minjok. Da·o ge·salo depe ra·aigen. Iakode chinga cha·mano galjojolmana, aro ia alu bhaji dongenga. Ia alu bhaji minjokode ong·aenok. Re·aenok. Da·o re·angengjok train station-ona, 6:30 batengjok. Ia ramarangko mesokatenga. Scooty-o salatenga. Train station-ona chel·a kilometer 1-rang donga. Video-ko niangaibo, jol. Main road jokjok, highway. Hei, ya, dongjok. Sokbaajok ia train station. Sokbajok train station. Ia, no cross ka·enga train-ko. Mama gita kotina aratiming. Tangka save ong·animing train-o re·angengjok. Gari bhararangko re·angode dal·e tangka bon·gen. Sokbajok train station. Ticket ra·na nanggen. Sokbajok, manderangba bang·a. Sokjok. Sokaha, Azara. Ia chingni re·bagipa train. Ia Azara sajenga. Hai, bachijana. Sokbajok. Ia nana train-o 25 ra·a. Sokjok, no, no, no. Sokaha. Train dakengjok. Sokbajok, Ecoland ayo, damsa mande bang·a. Mande gani gimin video ka·jok. Sokbajok. Ia jakkoba ganjok. Nikatengjok, an·senga. Kal·denga nama, ia dakle. Jok, dakle mande bang·a. Salary-o mande komigen niming re·baachim apsan ia. An·senga mande gadokengjok. Hai, una skang nichengna mo, babu, orang juga. Jok, oh, ia, jok. Ia, ia, ia. Chin napangjok, New match. Suainaba. Oh, ia. 5D. Oh, mande bang·a senggipan. Da·o a·song seng·bone. Seba a·songo. One, da·o. One. Ready, babu? Aje ho. Lagi nokba. Apa nih? Jase babu tadi sih babu ini. Ready? Baby, hello. Hello. Matchotjok, kal·manjok, da·ode attam ning·jok, re·angaigenok. Dakgitasa. Re·angaigenok, bye bye Klen dakangaigenok. Bye bye. Bye bye Klen. Da·o, amen, re·battaigenok. An·sengjok. Da·alde. Dakeming da·o chinga re·angpilenga, bilongen neng·aba neng·aha, battery-ba dongjajok, da·alni video-kode inon bang·a donajok, nisoenggipa sakantikon mitela.